Biasanya kan di depan ya. Apa udah? Ya, minggir dulu nih aja nih, di lebar dikit. Masya Allah. Mundur, mundur. Ya, mundurin dikit bang, mundur dikit bang, mundur dikit bang, mundur dikit bang buat silat. Ada dia. Jangan di belakang ada apa? Ya, Aduh, bang nih. Dari atas. Baik-baik, minggir dikit. Oh, mau ada ini ya? Mari bang ya. Ya sebelumnya yang ucapin ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Om Joding, Masya Allah, senior-senior saya nih. Ini dia kali rombongan yang dari tadi kita tunggu-tungguin. Bang, pasti abang dari tadi lagi nunggu-nungguin kedatangan aja sama rombongan bang. Entar dulu bang. Ayah selempang, ayah salin terima tamu. Kayak domel di sini bang, ame Bamus Betawi, ame BK, PBB, saya tuh babakan bang. Ibarat katanya bikin tape taruh di keranjang, kasih lagi biar matangan. Nih siapa ya bang siang-siang gini datang pakai bawa rombongan, mau demonstrasi? Masya Allah. Oh, Bang Sandi kita dikata mau demonstrasi datang kemari. Emang? Bang, ayah mah tahu tempat, Bang. Gitu. Kalau mau demonstrasi bukan di sini tempatnya. Di mana? No, Monas dia. Masya Allah, domelin bang. Bang, Iya. nggak salah yang abang bilang tadi, ikan tape taruh di keranjang. Bener. Biar matang tutup ke daun durian. Maksudnya? Ayah hari ini bang udah datang. Nih nganterin Bang Sandi yang paling keren. Masya Allah. Alhamdulillah bang. Ayo girang bukan Lalu gimana balong bang. keren, baju merah, baju putih. Masya Allah, cakep banget bang. Ayo girang bukan balong bang. Ini kalau saya bisa ungkapin perasaan di sini bang, perasaan dari Bang Joning, Bang Mus Betawi bang, dari UPK PBB itu babakan bang, Masya Allah, girang banget bang. Ibarat sebuah pantun bang, kembang melati, dicumbu kumbang, kembang jambo jatuh ke pasir. Hati bang, abang-abang di sini udah pada girang, kamu itu nih Bang Sandi udah hadir. Alhamdulillah. Bang, Iya. kalau kembang jambu jatuh di pasir, kembang kelapa jatuh bertumpuk. Maksudnya? Eh, karena Bang Sandi udah hadir, kenapa diri aja kagak disuruh masuk? Masya Allah. Bang Haji dia mau masuk boleh? Eh bang, Bang Sandi yang ganteng, ame rombongnya perkara masuk sih gampang. Tapi nggak bisa masuk nyelonong begitu aja bang. Maksudnya? Iya bang, kan abang tahu buah durian, buah berduri, buah muda asam rasanya. Karena Bang Sandi sama rombongan udah lantar, udah datang kemari. Eh boleh tahu bang, maksud sama tujuannya? Oh, jadi abang belum tahu maksud Bang Sandi datang kemari? Iya bang. Belum tahu, kasih tahu kan Bang Sandi? Tahu nggak? Oh mau tahu banget bang. Oh, mau tahu? Iya. Bang Sandi mau tahu? Benar bang. Eh, Bang. Iya. Dari Sunter ke Kampung Keramat, Iya. mampir dulu Kampung Rambutan. Maksudnya? Ayah datang ke Bang Sandi yang terhormat mau ngadirin acara Lebaran Betawi di Setu Babakan. Masya Allah. Jadi lantaran tuh bang ya? Iya. Iya, kalau tadi abang bilang ke Kampung Keramat, jangan tuh bang, mampir di Glodok. Iya. Selamat datang nih Bang Sandi yang terhormat. Tapi sayang bang, pintunya masih digembok. Jadi pintu masih digembok. Masih digembok. Bang Sandi, pintu masih digembok, kita dobrak kagak? Kita tidak suka kekerasan. Oh, tidak usah kekerasan. Begitu bang. Kita sukanya berbudaya. Masya Allah, benar. Tapi lantaran digembok kan terpaksa kita buka juga nih Bang Sandi ya. Iya benar. Bang, Iya. kalau abang ke pasar Glodok enaknya naik Transjakarta. Benar. Kalau emang di pintu masih digembok, ayo udah siapin anak kuncinya. Masya Allah. Yang mana anak kuncinya bang Sandi? Ini, yang kayak Doraemon. Masya Allah. Ah, gimana? Kalau itu emang anak kuncinya bang, Ah. ah, lihat bang mainannya, buka jurusnya. Gampang kembangannya. Iya. Tuh, kasih lihat tuh. Tidak malu-malu Bang Sandi. Oh. Tuh, lihat. Sip, awas. Wait, waduh, tuh lihat. Oh, Wait. Lo lihat jangan bisa bangun. Ya. Gimana sih bang? Asam urat gua kamu. Astagfirullah. Nurutin Bang Sandi. Bang, ngomong-ngomong mana Bang gembok abang? Abang mulai juga? Iya. Kasih lihat, dikit aja kebanyakan sariawan. Sekarang. Besok, ya sekarang. Iya. Lanjut. Wah, wah. Udah bang tadi nyontek. Gimana bang? Singkat kata singkat cerita bang. Di zona gaduh sini gaduh kentong kena ke cermen. Iya. Kalau mau anak kunci abang sama gebok saya mau dadu. Yuk kita tonton rame-rame. Ntar dulu Bang. Apa bang? Abang gue ingat mainan kita masih kecil. Apa itu? Oh, abang main nasi goreng don kudu. Keprok tangan biar rame. Yuk, jagoan kita adu. Ayo. Tungguin bang. Tungguin. Rasanya matiin kan nih. Ya. Jangan masih banyak utang. Bininya mau lahiran bang dia kayaknya. Bang Sandi kan Pegangin. masa katanya. Sembarangan nih bang kalau ngomong. Ya. Ular kadut di atas kamar. Ah. Perutnya gendut kayak celengan Semar. Eh, tolong dengar. Lo tau rawe. Tahu. Kalau lo jalan ke rawe, jangan lupa membawa panci. Kalau lo masih sayang nyawe, mendingan lo pulang, lo minum obat cacing. Ya, orang gemuk begitu katanya cacingan tuh gimana sih? Habisin bang. Lanjut. Sip, ajar. Wah, Awas, kalau mana nggak ada asuransinya. Eh, bang, makan kita sana, makan kita sana. Bos. Sama-sama gede. Wah, udah nih, Bang. Ini kalau kita soalnya Iya, bahaya. Ada golok agung nih ya. Wah, ini yang kalau barang Betawi bang. Waduh. Oh, ya. Ini orang-orang maling tipis main gebukin aja. Gimana dulu? Mainnya bohongan kita temenan, Paul. Iya. Lo mah di luar skenario. Latihannya gue nggak pakai ditendang tadi. Maaf ya bang. Bang, mundur lagi dikit, Bang. Mundur lagi, Bang. Oh, ya, di luar karpet, di luar karpet. Tuh. Di luar karpet. Jangan banyak pelukan. Gamparin kencing celana. Malu banget. Lanjut. Habisin, Bang. Es kepok ketan hitam. Jangan banyak omong lu hitam. Ayo, Bang. Kata hitam. Hitam manis. Nah. Ya iya tuh katanya. Ya, nanya ibu-ibu. Iya aja. Bilang kalau berantem jangan pakai nangis. Belum nangis. Biarpun hitam yang penting manis. Oh, iya dong. Oh, lanjut, Cing. Lanjut. Nah, Ya. Ya, wes enak sih, Bang. pantesan. Ya Allah. Ya, tenang. Iya aja. Sendok di bawah. Sendok. Bang Sandi, Bang. Oh. Lo mau kolok? Tawas kok. Oh. Masya Jangan lempar aja. Kenapa, Bang? Kira-kira ada Ah, ini BPJS dari Bang Sandi. Nah, BPJS, artinya BPJS ditanyain. BPJS biar punya jangan sakit. Iya. Wah, wah, malu, malu. Malu, wes. Wah, bye-bye nih kalau kena nggak ada asuransinya nih. Malu. Awas bye-bye, Cing. Awas, Bang. Awas, Bang. Wes, Wah, masih menang, Bang, masih menang. lu demen banget jempol hitam sih. Masya Allah. Gimana? Oh iya, gua mana toya? Malu, toya mana toya? Toya. Malu hilang lah. Oh, kayak Toya, Bang. Nah, lu. Ini maju. Nah, Habisin, Bang. Masih bye-bye nih. Awas, satu, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Wes, Bang, 1-0 Bang. Ya, action. Tenang Bang Sandi, kita bakal masuk. Nah. Wes, Masya Allah. Jangan, jangan, jangan. Bini habis beranak. Enggak, Bang. Weh. Udah, Bang. Udah, Masya Ini. Allah. Serem banget mau ini. Bang Sandi jagoannya. Jagoannya Bang Sandi serem banget. Ya iya centeng rumahnya dibawa. Masya Allah. Aduh, bisa jadi centeng Bang Sandi ntar lu, rumah lu. Bener, Bang. Bagaimana Bang? Iya. Gembok udah kebuka. Bener, Berarti Bang. Bang Sandi sama rombongan udah boleh masuk Bang. Iya, Bang. Bang, gembok udah kebuka, Bang. Tapi abang perlu tahu, Bang, kalau abang nonton lenong di pasar Jumat, Bang, Ya. nontonnya sambil gini-gini, Bang. Bang Dati dan Bang Sandi datang segala hormat, ane terima dengan senang hati, Bang. Nah, jadi udah boleh masuk Bang. Udah boleh masuk, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salatullah. Pantun dulu, pantun. Bang, Bang. Pantun dulu ini, Bang. Udah dibuatin, Silakan, Bang. Yang buatin, Bang. Bang, Bang, zaman batu pandai pakai jimat. Buah kedondong buat asinan. Cakep. Akhirnya palang pintu kasihannya lewat. Nah gitu dong, kita kan saudaraan. Ya, Masya Allah. Tepuk tangan, Bang. Terima kasih, Bang Sandi. Nah. Bismillah. Rasulillah.